Account card, account xerox, Aadhaar card. Hello. Hello. Allergy bwsaya, skin ni problem. Blood test khaimani kaham no hinwi saka. Skin problem da? Na sari rok rohori kono ya, kono problem. Nijol tongkhe nijol ni aro khaida. Bank account xerox. Puila no koktwma thumnai belai kheno hambai. Tini chini Ramcharga amchaini ani khoroksa dara no, da Kobirmoy Debbarma. Thanai 2017, jephuru chwng, ang swayang bo aphuru IPFT ni youth IPFT khlai tongmani, chini dara bo youth IPFT khlai tongmani aphuru chini dophani bagwi khorang tisa thani eba choba khlai thani. 2017 o bo police bai kokjak kha. A jora o chini darani kaisa yakung bekereng choi thangkha. Aphuru bono doctor naina bagwi Shillong rogo, GB rogo twlang naimani yagulo bo tabuk bo hamya bo thangma kwlai tongkha bini yakung hamya bo. Phiya tini ang teisa khobor manphikha bo ham tongmani hinwi khwnaui se ang kha tongthokwi tongmani, phiya teisa khwnaphikha je bini saka pura bwthai motokjakmani, bini bwskango pura kupulung bahanok kakhe tongma motokjakmani. Hingkhe aboni phaina phikhe tei ang je mansa bono chubanai tei ang chini MLA chini da Prashanto no bo ang koinai. Nini thani je tongmani bini banta no eba bono chubana nangmani no nwng bono chubaui chwng bono dari dari ma hamrinai. Tei hingkhe chwng saimano chini Ramchandraghat o puila choba khlai omo hai guli nangnai chini da Kobirmoy. Bini bisingtwi no kwbangma chini o Ramchandraghat o chwng swlaimung mankha, swlaijak kha, jeta dirgo 25-30 bosor Manik Sarkar ni amolo chwng bibran tongwi tongmani. Phiya ba tini omo hai borok no chwng thongor kwlaijak nugwi belai kheno kha sao. Phiya ba ang bono kok rio, ani ADC ni hapang twi je manthai tongmani chini da Kobirmoy no ang rwnai. Tei bini nukhungno naikolnani bagwi chwng joto Tipra Motha Ramchandraghat bwchanai tei sara Tripura ni joto lukurok nugwi tongo. Chini darani je bini sacrifice bai chwng tam mankha tam manya abo bebakno siwi tongo. Phiya ba tini ang haino hai chini da Prashanto no koiphinai, chini darano chwng hamrina nangnai, doctor phunugwi nwngbo chubadi, angbo chubanai, chwng pal pal khe chubalai chwng bono dakti hamna nangnai. Puk no wngma tongkha, jeswk phano puk ya hindi, ya sukubai mani puk wngmani kisa aram nangya diba, thik no sai mano ko, bis tongo hinwi ya sukubo, tokon pukna nang thango. To soi ya ta, abo nini supply system to saimaya, chini sa khoroksa kwlai nai.